Aciari cukurune ya Meru Boys ni bajukitie watho njarene ciao na kumagarukia mwarimu munene wa cukuru na kinya kurita aana bao cukurune iu. Aciari baba ni baringithanitie mwarimu uju na urungamiri buthuku bwa cukuru iji, bakiuga ni atumite cukuru ya ngarata na buru. DCC wa Tharaka North, Joseph Ng'ang'a, ni akinyite ndene ya cukuru iji kiri igeria ria gucokaniria thiri. Paul Kabithi ari na nteto nkuruki. Na aciari ba cukuru ya Meru Boys Homes Primary School bakunditwe ni urugu. Ara bombire kuruta aana bao cukuru na kubera benuke kira bakui mwarimu munene wa cukuru ino atakubaira bwega. Tukwenda, ti gutwenda cukuru ino itwagite accountability na tutina imani na mwarimu. Na tutina imani na cukuru. No twinyangiria cukuru. Tigo cukuru ino twathomaga uku, aciari betu bathomaga uku, aana betu bakuthoma uku, na bachocho betu bakathomera uku. Tutiumba kureka cukuru yetu yura. Tukionaga. That i right yetu. Achokire headmaster ura athi akuthi. Athire arutha mbondi ingi ya siri. Thaino, muciari ura akuthi kuruta mbeca, ti muciari wa Meru Boys, ni muciari wa Tonyai. Inwa barutaga nwe mbeca. Gakwona, tigo tuticiaruta muntu uti mbeca. Tio tutinjera uitwa muthuri agita riake riathirire. Lakini aregere ku. Na aregere ku. Ti chairman. We, i parent representative ndeni ya mbomu. Na ore nengatire mbomu. Bathi bachenjia Kameri Nyamura signatories. Kwogu mbeca cio baria be bari ugu na director. Baria mbeca cia cukuru na director. Bakiuga bo batanenkeretwe mwarimu gungi baticokia aana bao cukuru. Tarara thirikari gatunenkera muciari, mwarimu ungi, ni teacher ungi. Uyu itu takumwenda. Itu takumwenda uku. Na metho mairi, Nyakang'o na arari Nyakang'o, na education minister Ogambo. Wakuje watuambie kama pesa ya shule inakuaga hivyo. Sisi tunataka kumwambia kwaheri, hatumtaki, wamchukue, wampeleke huko. Na serikali, wenye auditor, auditor general, tunamtaka hapa, akuje atufanyie shule. Ni karikari ari kujiritwe ni ACC wa Tunyai Bwana Joseph Ng'ang'a. Ndio, wazazi waliingia shuleni, wakafunga ofisi ya mwalimu mkuu, na wakamtoa pamoja na walimu, na watoto wote shuleni wakatolewa. Lakini kwa upande wa usalama wa Chiakariga Sub-County uliweza kufika hapa na wakaongea na wazazi na tukakubaliana ya kwamba mwalimu aweze kuondoka shuleni, ambapo wazazi walifurahia. Sasa kile tungependa kwa dakika hii ni kuzungumza na wazazi ili wakubali kuleta watoto wao shuleni kesho, na walimu wakubaliwe kuwa shuleni, ndio masomo iweze kuendelea. Kutoka hapo, tutakuwa na kikao na wazazi, ndio tuweze kujadiliana vile namna itakavyokuwa, kwa sababu hatuwezi tukafunga shule kwa vyovyote vile. Ripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, Mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.